Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingaliro la mawa walero, mawa wa pa 3 August 2022. okondedwa, mawa walero tikuyamba phunziro latsopano limene mutu wake ukunena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Ameni. Anthu ambiri okondedwa amati akadzipeza kuti alakwa pena, basi amadziweruziratu kuti ineyo ndine ochimwa, ineyo mulibenso phindu m'moyo mwanga, basi amadzipangitsa wokha kukhala akapolo. Inde ndi chiyembekezo cha Mulungu komanso cha anthu kuti munthu wina aliyense anafunika adzikita zinthu molungama, makamaka ife amene titchula dzina la Yesu. Koma dziwani, pena munthu akhoza kulakwitsa, koma sikuti munthu akalakwa ndiye kuti ayambe kudzipatsa mauthenga olakwika akonena kuti ineyo basi mulibenso cha phindu mwa ine. Pena munthu akhoza kulephera chimene amachiyembekeza kuti chichitika motere sichingachitikenso monga omwe kulingalira kwake. Koma izi sizitanthauza kuti mwa munthuyo mulibenso ntchito ina iliyonse, mulibenso phindu lililonse, mulibenso kuthekera. Ayi, munthu akhoza kulakwitsa, munthu pena sangachite bwino, munthu pena akhoza kulephera, koma awa simathero ayi. Nkhani yagonapo kuti utadzipeza walakwa, utadzipeza walephera, pena sizidayende, umatani wagwa ndithu machitidwe ena, utani. Langizo likuti dzuka, pitilizabe ulendowo, zazikulu mwa iwe zikhoza kuonekanso. Anthu akhoza kunyoza, wena akhoza kusambwadza, koma dziwani, ngakhale kote akhale wanjira kwaloza mtima kusasinthebe basi. Ameni. Kondedwa, musadzimangire ndende nokha ndikumadzinyoza, ndikumadzipatsa mapunishment. Ayi ena afe pachani ife sili ngati inutu, ife pachazidango livula moto. Ayi, moyo pena umatha kuvuta, koma tiyeni tsono tidzukenso kupita chitsogolo. Ameni. Inu abale amene mumati mukaona wina wake amene sadachite bwino koma tikupanga magnify kulakwa kwake nkumangomunena, dziwani mukhoza kukhala inu ongogwira zonyozazo pamene munthu uyo ndi Ambuye adakambitsana ndipo nkhaniyo idatha. Pakufa pa awiri inu mukapita kosiyana, pokhala inu munakhala mukunyoza nthawi yayitali, mukapita ku gehena ndi tchimo la mnyozolo, ndi munthu uja amene adalakwadi koma adadzukanso ndipo adayambanso ubale ndi Mulungu pakutha pa moyo uno akakhala pa chifukato cha Abrahamu. Ndi zotheka, tsegulani maso pa zimenezi. Kulakwa kwa zinthu zina mmoyo uno simathero akena kalikonse. Chisomo chilikonse kwa iwo amene angagonje, angalape ndi kudzukanso kuyamba kuyenda ndi Ambuye. Okondedwa, mawa uno ndi phunziro namba 1 limene likuchokera pa Miyambo 24 ndi yake ya 16. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, paja munthu olungama akagwa kasanu n'kawiri amadzukanso, koma oyipa adzathedwa tsoka likadzafikira. Ameni. Ndibwerezanso, pajatu munthu olungama akagwa kasanu n'kawiri amadzukiriranso, koma oyipa adzathedwa tsoka likadzawafikira. Ameni. Ndipo mawu amene tidzatsogozedwa nawo pa phunziro limeneli akuti, munthu wina aliyense ali ndi zofoka, ndipo ngakhale angamachite bwino mu zambiri kapena angakhoza ndithu mu zinthu zochuluka, komabe dziwani pena munthu amene akhozanso kulakwitsa ndi kuchita zinthu mosayenera. Ameni. Munthu wina aliyense, kaya ndi wotchuka bwanji, kaya ndi wodziwika bwanji, kaya ndi wamphamvu bwanji, kaya ndi wodzozedwa cha mtundu wanji, pena kufoka alinako kufoka.
ndipo ngakhale angakonze kuchita zinthu zabwino zambiri, pena akhozanso kuganiza molakwa, kuyankhula molakwa, pena akhozanso kusatenga step yabwino, pena akhoza kulakwitsa ndithu. Inde madigiri akalakwitsidwa akhoza kukhala osiyana, koma kulakwa ndi kulakwa ndithu basi. Na munthu otere zikati zamchitikira pena sadachite bwino nkuganiza, nkuyankhula kapena kuchita, atani tsono okondedwa adzuke ndi kupitanso chitsogolo basi. Amene. Sindunena kuti tikamanena kuti munthu wina aliyense ali ndi zofoka ndiye kuti adzikhala mkufokako kumafika pa point yomadzinyadira kuti aliyense ali zofoka mwayichire neni dzikhala chotere popeza aliyense ali zofoka. Ukuso nkuvomera chimo ndi kunyadira chimo, koma tikunena kuti pena munthu amene wauyamba ulendo woyenda ndi Ambuye sangathe kugoza zonse. Tidzapulumuka ndi chisomo cha Khristu Yesu, ndipo ndi kuyesetsa kokha tiyendabe m'njira yachikhulupiriro, kunena kuti pena zina sizingathe kutichitira bwino chifukwa cha ife eni kufoka kapenanso ife cha ndale za anthu ena. Koma ngakhale choyipa ndi cholakwa chitatigwera bwanji, tisakhazikike mzimenezo, tidzukenso ndi kupita chitsogolo. Ndimati mmawawa lero muvomere kuti munthu wina aliyense sangathe kukhoza zonse mmachitidwe ake ayi, koma sanafunika avomere kukhala muzofokazo ayiso, akhalebe pa nkhondo yakulimbana ndi kufoka kwake. Ndi chifukwa chakuli koyenera kulimbikitsana anthufe, kuthandizana anthufe, kupemphererana anthufe, kuti tikhonse kuyenda m'njira yachikhulupiriro mpaka na pamapeto. Amene. Mukumbuke paja Paulo ali kumapeto kwa moyo wake adayankhula mawu, ndalimbana nako, kulimbana kwabwino, ndatsiriza njira yanga. Kuchitatu kunthunthumira koma kuti zinalipo, ndalimbana nako, kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndipo ndasunga chikhulupiriro. Ndikuti zinalipo zambiri zosautsa, zina zomugwetsa pansi, zina zomugwetsa ulesi, zina zompweteka, zina zoti yekha pasanalingalire bwino, zina zoti pena pake wina achita chiwembu, ndi zambiri okondedwa. Koma adayendabe, adapitabe chitsogolo. Ndi chimene inunso ndine lero lino tinafunika titsate. Ameni. Okondedwa, kulakwako pakena kalikonse sikukupanga munthu kukhala wopandanso mwayi ndi kuthekera kokonzanso cholakwacho nkumapitirira ayi. Sikuti munthu akati pena pake adalakwitsa ndekuti popeza wapezeka olakwa, popeza pena pake wapunthwa ndekuti njira yonseyo yathera pa kupunthwapo ayi. Ukhoza kupunthwa munthu, komabe chisomo chilipo, mwayi uliko wakudzukanso ndi kumapitirira chitsogolo. Sikuti anthu akakunyozani kwambiri mutapezeka kuti mwalakwitsa, it means tsogolo lanu lonse, chipulumutso chonse chimene Yesu adakupatsani ndipo mphatso zonse zimene Ambuye adakupatsani zathera pamene paja ayi sizidathe. Koma kuti inuyo munafunika pa chimene chachitikacho muphunzirepo kuti Satana ngolimba mtima ndipo ngopanda ulemu akhoza kuundumula munthu wina aliyense. Inuyo mulape mtima ndi kunena mawu, Ambuye ndakuchimwirani, ndalakwa, koma ndibwerabe pamaso panu, ndiyendabe ndi inu, ndipo umatha kukhalanso chipona. Takumbukani Petro adafika pona mawu kuuza Yesu sindimdziwa amene, kuuza anthu amene amufunsa ndiwe mmodzi wa iwo, kunkana Yesu sindimudziwa Yesu amene. Koma sikuti kumwinda kumene adamwita apa, kulakwa kumene adalakwa apa ndi mathelo a moyo wake ayi, adakalira misozi ndi kuyambiranso. Ndiye mweyi kuti Petro amene pa tsiku la Pentekoste adalalikira anthu 3,000 ndi kutembenuka mtima. Ndipo tikamaoneka mawu a Mulungu ndi zambiri zamphamvu zimene zinachitika kudutsira mwa mkulu amene adanenapo mawu, Yesu sindimdziwa. Amene. Osayima pa cholakwa chanu ayi,
dzukani, pitani chitsogolo. Abusa ndalakwa kwambiri tuine tsono ndachita zochuluka zambiri ndipo ndizochititsa manyazi, ndachititsa manyazi dzina la Ambuye, ndachititsa manyazi mpingo wake. Ndikumvetsa Yesu sakumvetsa, koma yankho la vuto limene ndi limodzi: gonjani, lapani, pitani chitsogolo mwa Ambuye. Yesu amakhululuka. Musakhale mzimenezi, musakhazikitse moyo wanu pa zimenezi. Dzukani, tipite chitsogolo. Ameni. Mtima wako ukatsimikizabe kuyenda ndi Ambuye, ngakhale pena sudakhoze, lapa, konza cholakwacho, ndipo limbikabe kupita chitsogolo. Chisomo chagona pakudzukanso nkutsatabe Ambuye. Ameni. Pamene pagona chisomo kwa ana a Mulungu pamenepa, kuti sitikhazikika mu tchimo ayi. Tikhoza kumbwita pena, tikhoza kugwa pena, tikhoza kulakwitsa pena, kama tinena mawu: Ambuye Yesu ndakuchimwirani, koma sindikhazikika mu uchimo umenewo ayi, ndikubwerabe kwa inu, ndiyendabe ndi inu, ndikuzisiya izi ndazizindikira zopanda phindu, ndikuzitaya ine, ndikakamirabe dzina lanuli basi. Ine ndikhalabe ndi inu, popeza kulibe kwina tingapite napeza moyo osatha koposa kwa inu Khristu Yesu. Ndibwerabe, ndiyendabe, ndichitabe za inu. Mukudziwa chani? Alipo wena amene adalakwitsa ndithu mmoyowu, ndipo mbiri idafala pena paliponsepo wakuti uja walakwitsa motere. Anthu ndikukambirana kumudya miseche monga kudachitikira, ndipo munthu uja adadzikhudzika mtima, nagwada, nakambitsana ndi Ambuye, mlandu wake nkutha. Iyeyo ndi Mulungu pali ubale wabwino, adadzukanso lero lino, koma wanthu nkhani yake mpaka na pano akadakambabe. Ndipo wenanso alipo amamunyoza munthu amene lero lino. Ndimati ndikambe nanu, mukunyoza ndinu, koma munthu uyo nkutheka ali muchiyanjano chabwino ndi Ambuye, ndipo mpando wake ku ufumu wa Mulungu uliko, chifukwa adakhululukidwa tchimo lake. Manemba kuti wodala munthu uyo, wokhululukidwa tchimo lake, chokwiriridwa choyipa chake. Amene. Zimatheka zimenezi. Mawu a Mulungu amene tawerengawa akulunjika kuzimene ndakhala ndikukunikirani zimonena kuti, akuyankha mawu akuti pajatu munthu amene ndi wolungama kumatha kutheka kugwa kasanu ndi kawiri, koma amadzukanso. Ndipo mawu akuti kulungama, kuti tiamvetse bwino, tikhoza kutengera pa buku la Yobu chapter number 1, pamene mawu a Mulungu akumpanga describe Yobu, akuti munthu ameneyu anali wosalakwa ndi wolungama mtima, ankaopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. I think timvetse kulungamako mwa njira ngati imene. Munthu amene zolakwa amazipewa ndifa kudziwa kuti Mulungu afuna ziti, ndi amapewa zolakwa. Munthu olungama amapewa zolakwa. Munthu amene amalemekeza Mulungu kwambiri zedi, amachita zimene mawu a Mulungu akunena, amalakalaka kukhabe mchiyanjano cha mphamvu ndi Ambuye. Munthu amene amachita kuchita kuzilewa zoyipa, koma zimatha kutheka mwina pena malewedwe anachedwa dzampezekera, ndipo wapezeka nawo mcholakwa china chake. Okondedwa, ngakhale wapezeka nawo mcholakwa china chake, mawu a Mulungu akuti anafunika amene adzukenso. Amene. Ndiye kuti Baibulo likutunikira zingapo. Choyambirira, kukhala munthu wolungama nkofunika mdzikoli. Andi ndi chiyembekezo chabwino, andi kuti Yesu Khristu afika pakubwera ku dziko lapansi, afika pakulaika uthenga useuja, afika potenga machimo athu ndikukakhomedwa nawo pa mtanda phi, ndikupereka moyo wake m'malo mwathu. Chimene amalakalaka nkuti ampange munthu wa dziko lapansi akhale wopanda mlandu pamaso pa Ambuye, mpakana kukalowa m'manda, mpakana ndi kudzuka atanena mawu akuti kwatha. Okondedwa, amafuna kumpanga munthu kukhala wopanda mlandu. That's why malemba pena ananetsa kuti pamene munthu ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zakale zipita, taonani zakhala zatsopano.
kunena kuti moyo wake wakale wosalungama, moyo wa udani ndi Ambuye utheletu pasapezekenso moyo wa mtundu umenewo. Now makhalidwe otsata Yesu molunjika ngofunika, ndipo ndi amene anafunika adzikhala. Akamati kupemphera ndiko kuyanjana kwa mtima wako ndi Ambuye, ndikumachita zimene mawu a Mulungu amanena. Pokhala uli nawo mzimu wa Ambuye, mzimuyo ndi amene apatsa munthu makhalidwe ofanana ndi Khristu Yesu. Kuti kukhala kwa munthu amene amapemphera kunafunika kudzionetsera Khristu Yesu wamoyo mkati mwake. Ichi ndi chiyembekezo cha Mulungu, komanso chiyembekezo cha anthu amene adziwa kuti kupemphera nchiyani. Now mkatikati mwa moyo woterewu zimatha kutheka kusachitika zinthu monga mwakufotokoza kwangawu. Kuti pena munthu otereyi amatha kulakwitsa mkuyankhula mwina, pena anangothamanga ndi kuphoponya machitidwe, pena iye amaganiza ngati akukhoza koma yeti akulakwa. Mwina reaction yake pa zinthu zina sidachitika moyenerera. Mwina pena mdierekezi wampeta wakamfikitsa m'magawo ena amene ndi auchimo ndithu, munthu amene sadayenera kupezeka malo ngati amenewo. Zimene adazitaya kale mwatsokanso, mwakufoka kwake wakazipezanso ndi kumazichitanso, atadetsedwa maso. Malemba akuti otereyi zikhoza kumchitikira kasanu nkawiri, koma anafunika ameneyi adzukenso basi. Amene sikuti mukaona kuti zimene mudazitaya kale mwatsoka mwazichitanso, sikuti mukaona kuti pena pake mudadziuza kuti sindidzalepheranso mwatsokanso mwalephera, sikuti ma resolutions ena amene mudakhazikitsa sindafunika nende mwizi mwatsoka mwapezeka kuti mwazichitanso, ndiye kuti mudziuze kuti ayinende kuti basi zatha mwaichi ndinkhazikika ndinkhala landlord basi machimo amenewa. Ayi, dzukansoni. Malemba akuvomera, dzukani. Malemba akulimbikitsa, dzukani. Ndinube wolungama wa Ambuye amene Khristu Yesu adakuferani, amene kumwamba kudakupulumutsani. Izi mwachitazi nzofunika mungolapa ndi kusadzakhalanso mzimenezi. Kunena mawu, ine nzona dikangapo konse ndalakwitsa, koma no chisomo chiliko, mpata uliko, mwayi uliko wakuti ndikhozabe kuyenda ndi Ambuye. Mwayichi ndikusiya izi. Now chisomo chimagona ponena kuti iweyo munthuwe upange decide kuti ine ndichoka mu zimenezi. That strong decision ndiyofunika kwambiri pamene pagona chisomo pamenepa, pakuti sindikhala mwizizi, ndizoona ndazichita, ndizoona ndikuzivomera, komanso ine ndikuzitaya, sindidzakhalanso mzimenezi, ndikudzisasasasa, ndikuyamba kuyendabe ndi Ambuye muogoza cholakwa chakale. Pamene pagona chisomo. Ndikuyankhula ndi wanthu pano amene kukamba kwa zoona adalakwitsani, kunena kwa chilungamo sadakhoza, amatumikira bwinobwino, amatchuka ndi za Ambuye, adamenya blanda yayikulu ndipo adalekera nkupemphera komwe. Mistake yagona pakungolekeratu kupemphera. Bwererani, yambansoni, mutakonza cholakwa. Pamene mukumva uthenga uwu okuna ndikukulimbikitsani, gwadani pansi ndikumuza Ambuye ndalakwa. Malemba akuti, tandimvetsani, malemba akuti paja munthu wolungama akagwa kasanu nkawiri amadzukiriranso. Dzukirilansoni. Ndinube olungama wa Ambuye. Mwa inu Yehova akhoza kutulutsa za zikulu zake. Mulungu akhoza kukugwiritsa mbeni ntchito, sikuti umwana pamaso pa Ambuye watha poti mwapunthwa. Ayi, ingogonjani, ingolapani, ndipo dzukansoni. Pamene mwalapa tengansoni lemba lalikirani kwa banthu monga mmene Khristu adakutumirani. Amen. Gawo ndikufotokozali ndi gawo lakuti munthu wachita wekha monga mwakufoka kwako. Davide adachitapo cholimba, amene Mulungu adamtchula kuti wapa mtima pake, adakafika kuchita cholakwika kondedwa, mpaka natu kupereka pathupi, mpaka natu Davide kufuna kubisa cholakwa chake, mpaka na kumphetsa Uriya.
mpaka na kutenga mkaziyo ndi kumkwatira. Yehova sadakondwere naye, adakamudzudzula. Chokondweretsa Davide adalapa, adanena mawu sindidakhoze, Ambuye khululukireni, musandichotsere Mzimu Woyera. Adavomereza choyipa changacho chili pamaso panu chikhalire. Salimo 51 limafotokoza bwinobwino za mmene Davide amalapira pa choyipa chimene adachichita pamaso pa Ambuye. Chondikondweretsa nchakuti adadzukanso, sadakhazikike pa choyipacho ayi, sadadziweruze kuti ayi zateremu basi ineyo ndekuti ndatha, sindafunikenso chitekana kalikonse ayi. Akuti mundichitire chifundo inu, Salimo 51 verse loyamba, mundichitire chifundo inu Mulungu molingana ndi chikondi chanu chosasinthika, molingana ndi chifundo chanu chachikulucho. Mufafanize mphulupulu zanga, munditsuke zovala zanga zonse, ndipo mundiyeretse kuchotsa tchimo langa. Pakuti ndikudziwa mphulupulu zanga, ndipo tchimo langa lili pamaso panga nthawi zonse. Motsana ndi inu nokha ndachimwa, ndipo ndachita zoyipa pamaso panu. Akugonja kuvomera kotero kuti inu mwapezeka kuti ndinu wolungama pamene munayankhula ndi pamene munaweruza. Amene akunena zoonadi, akuvomera, sakudzimbakira. Mistake ina imene anthu amachita ndiye kudzimbakira, ali bize kubisa kuti ati anthu asadziwe. Mukudziwa chani? Zikho zadi kutheka ndipo ambiri akuzichita zimenezi kuti pamene aphunthwa, pamene agwa, pamene alakwitsa, pamene achimwa, iwowo ali bize kubisira anthu kuti anthu asadziwe. Koma diso la Yehova likuona ndipo likudziwa, ndipo Mulungu adza kuweruzani malingana ndi mmene akudziwira. Limati ndikuwuzeni kubisaku mukundzichedwetsa, chifukwa dziko lizikuonani ngati olungama, dziko lizikuonani ngati munthu wachilili, dziko lizikuonani ngati zanu zili bwino, pamene kumwamba kukutengani ngati mkunja, munthu wopanda pake. Kufa lero muyikidwa ngati Mkhristu wamphamvu, koma kumwamba kukukakutayani nakuponyani mgahena wa moto. Bwanji mudzukenso, mudakali wolungama wa Yehova mwanjira yakuti Kristu adakuferani. Popeza kulungama kumene timayendera si kwathu ngati wanthu, koma kwa Yesu Kristu woyerayo. Amene. Gawo lina ndakuti ndale zina amatchera ndi wanthu mwaziwe mbuzawo kumugwetsa munthu wolungama wa Yehova. Komanso dziwa ngakhale angakutcherani ndale za mtundu wanji, malemba akuti panjatu wolungama wa Yehova akagwa kasanu nkawiri amadzukiriranso. Akhoza kukuchitira chipongwe wanthu, dzukiriransoni. Akhoza kukuchitira nkhanza zambiri, dzukiriransoni. Akhoza kukupondani mwanjira ina iliyonse, dzukiriransoni. Mulungu amasungabe ana wake mwanjira ina iliyonse. Mulungu amasungabe ana wake. Nimudakali mwana wa Ambuye abusa ine akuti ndichikoma dziko lapansi lina anthu oyipa, taonana ndichita zipongwezi, ndipo akhala nachita zipongwezi kwa nthawi yayitali, akakanka namba 7. Inde dzukiriransoni, ndinu olungama wa Yehova. Zoyipa zochoka mdierekezi zifunika zikupezani ndithu, koma dzukiriransoni. Yehova ndokhulupirika ayenda nanu. Now tsoka lili pa anthu amene sakhala ndi chidikhodikho choyanjana ndi Ambuye. Amenewa malemba akuti kwa amenewa ndi tsoka lalikulu, popeza tsoka likadzawafikira limangowadiliza, palibenso wina amene amatha kuwalanditsa ayi. That's why ndikunena kuti pamene inu mukudziwa kuti ndinu wolakwa, kudziwa kokhako ndekuti laini yanu ndi Ambuye, chisomocho chikadalipo, ndipo mukhoza kuyendanso bwino ndi Ambuye. Koma kwa amene alibe laini imene yakudziwa Khristu Yesu ndi mpulumutsi, ndipo akhoza kuyamba kwatsopano, amenewa tsoka kungowafikira limawadiliziratu, chifukwa alibe kwina kulikonse kothawira. Chifukwa ndikupati ndikambe nanu nonse amene mukumvera uthengawo, koma ndinu anthu osatembenuka mtima,
lapani ndi kuyamba kuyenda ndi Ambuye moona mtima. Chonde lolani Khristu Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, kuti mukhale mgulu la anthu olungamitsidwa ndi mwazi wa Yesu, ndi chiyero cha Yesu, ndi imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu moyo wawo. Akhoza kupatsani mzimu wake, akhoza kupatsani makhalidwe atsopano, akhoza kusintha kena kalikonse. Muleka kutchedwa woyipa, mutchedwa wolungama wa dzina la Khristu Yesu. Mukatero tsono pena mukhoza kuvutikapo, zina zikhoza kuchitika moyo mwanu simudakhoze, mutenera mawu Yesu Khristu khululukireni, adzakukhululukirani. Kunena kwa chidule nkuti iye amene adapereka moyo wake kwa Khristu Yesu sakondwera kukhala mu uchimo ayi. Akadzipeza kuti sadakhoze amathawa kwa msanga ndi kubwerabe m'manja mwa Ambuye. Monena kuti inu amene mmadzinyadira, ineyo ndi chofoka changa, ichi ndi chofoka, ineyo ndi chofoka, munyadira tchimo, ndi kuti inuyo mukuthothoka mchisomo cha chipulumutso cha Ambuye. Munthu kapeza sudakhoze lapa ndi kuti chitsogolo. Kuyesetsa uku nkofunika moyo mwanu. Koma ngati muzinyadira ndi kuti tsoka likakupezani lingokudilizani chifukwa mukhala wopanda kupulumutsani, nangasenga kwa Yesu mwachoka konso. Talingalirani motere mwakuti ngakhale mudapezeka olakwa pamaso pa Ambuye, dzukani. Mwina anthu sadziwa kuti inuyo mudagwa, mwina anthu sadziwa kuti pena pange sizidayende, koma Mulungu amadziwa. Khalani ndi nthawi yakulapa ndi kuyambanso kwatsopano. Inde mwina anthu adadziwa mudayaluka, mudanyozeka, mipingo adakupatsani discipline, dzukansoni muze na Ambuye ndalakwa. Mwinaso zina zimene anthu adadziwa nanena kuti ndinu oyipa, inuyo kuona kwa mtima wanu nkuti simudalakwe, mukuchita kudziwa izi nzongonde paka chilungamo chake sindidachite kena kalikonse ka mtundu umenewo. Musagwetsedwa ulesi ndi mbiri yoyipayi. Muze na Ambuye, Ambuye mukudziwa choonadi cha moyo wanga, sindileka kuchita zanu, ndiyendabe ndi dzina lanu. Oterewa ndi ana a Mulungu. Ambuye akudalitseni pamene mulingaliranso za uthenga wa mmawa wa lero. Ambuye aunikire moyo wanu na akulimbikitseni. Amen.